Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Khatkhati raikom saikhi atum pen grams 13 a-drugs lapen tangka 18,000 kenep long. Paipai niphai 4 arni Khatkhati Police Station keparlo Khatkhati OC, ASP Karbi Anglong lapen Khatkhati Police saikhi atum chelangpet pen Khatkhati Police Station angkang Lahorijan rail gate adung along anam pen kedo Ria ahem along kiri kakruk asai dengsi inut drugs pen pen raikom saikhi arideng kachingnang. Hom 16 Duma ahom along kethavet raki mate a-drugs kadokave pangrumpet pen grams 13 pen tangka lake 18,000 lapen mobile kethom, Aadhaar card, ATM card hini, voter card arideng pen longpon. Kachingnangchek amen lake MD Basir Ali, apiso Asmina Khatun Ria, arong lake Lahorijan rail gate, polling station, Khatkhati District, Karbi Anglong asor pusi pangthek ponlonglo. Non amat do-an raki mate a-drugs lapen kachingnangchek aphan lamhoi pabon ponsi hem kangsam thapthotlo pusi raikom saikhi atum pen pachinipon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Pradhan Mantri Adi Adarsh Gram Yojana mate thihek pen PMAAGY scheme pen hormu keronpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang arlo 31 Self Help Group mate SHG atum aphan Pradhan Mantri Adi Adarsh Gram Yojana scheme pen hormu keronpon. Hormu keronpon lake sok moron machine, sok ketok machine, jangthu thermit kekoi a-machine, water pump, jangthu kesor machine, ok asomar lapen local MAC amena ning keme pen kedukdet ahemtun arat aphan hem tin tame keron asai dengponlo. Labangso keron along aluhi aman apeng pen kachetongdun Rongkhang MAC Longbison Bey, Board Chairman Moniram Teron, Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi, Mondol President Nirbhoy Boro atum chetongdun. Dongkamukam pen Promes Terang, Karbi Anglong News. Diphu District Health Society Additional CM and HO FW along Media Sensitization Meeting on Intensified Mission Indradhanush IMI 5.0 aputhak mei padopon. Pini Paipai niphai 4 arni Media Sensitization Meeting on Intensified Mission Indradhanush IMI 5.0 amei padopon along chepatirpipon District Health Society Additional CM and HO FW Karbi Anglong ahin pen non malom India detpi along osomar atum prekjek prekjek akeso ke-unpon penang an aphan dolo lapen ke ke-unpon aphai kebatbom ajok bangso keso pen kachepajokpon thekji aphan pura osomar aphan ingprim kipiponji aphan pangdakpon tanglo. Osomar amahang thekdet pen ningkan 2 an ingprim pipon bonta nonke IMI 5.0 abangke ningkan 5 arta a-osomar aphan ta IMI angprim piponpo. Non kevangji Paipai niphai 7 arni pen chiklo jon 3 an Karbi Anglong along ta pangchengponpo. Bangso IMI angprim kachepipon ale ke son 5 keso pen cheraipon unji. Tangte Doctor Durgeswar Ingti, District Immunization Officer Karbi Anglong alangli lamthe penle arjupon lonang. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Tan asonsi theklong 39 positive non ta itum klang-etlo Karbi Anglong. Lason pulote ilitum aphan record inodakpo. Lapen ako itum osomar atum ta aduk dupikpiklo. Kithi jang abang avelang, arnam ahirjume pen seta kapangji, pangji mane la ni hotai si hini ke latum kecho thekthe, kejun thekthe, kedo kesang thekthe, abang bang property mati odi lapen ako paso pit pit ke. Laso ajoine si aduk do retu osomar pen chungkreng marjeng. Lahai pen chepangrai aphansi neli ahin pen achuningrilo laso non la IMI ahut ke la kadokave la ningkan jonmo pen ningkan 5 arta an ke la measles non la gutei lo routine immunization pu. la son 12 akeso pen chepangrai a-vaccine anke la ASHA pen la ANM nurse baideo atum pen enlapji aphansi neli ahin pen ta kachiningrilo. Neli ahin pen ta ning aklong pen chiningri. Nithom apharman Baithalangso adung Jawahar Navodaya Vidyalaya along Regional Badminton lapen Kabaddi Meet kebipon. Pini Paipai Bhomta arni Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Baithalangso adung Jawahar Navodaya Vidyalaya along Shillong Region atum pen patirpiponsi Regional Badminton lapen Kabaddi Meet kebipon pado. Niphai kethom pen chenglok niphai pho arni apharman pini kepangbang arni kepathupon. Labangso Baithalangso adung Jawahar Navodaya Vidyalaya Principal Siddhananda Chutia ahin pen kaningjepon ateng ke nithom apharman pini kepangbang arni Regional Badminton lapen Kabaddi Meet si pathuponlo. Bangso kepathupon along state throksi Jawahar Navodaya Vidyalaya student atumsi chepatedun. News Desk Report, Karbi Anglong News. হয়, হয়। এইটো ছাৰ, কোন কোন ষ্টেটে জইন কৰিছে? মোক কিয় দিগদাৰ দিছে নেকি? এইটো আপোনাক কেনেদৰে ছাৰ পৰিচালনা কৰিছে? হয়। নৱোদয় বিদ্যালয় সমিতিয়ে নৰ্থ ইষ্ট ৰিজনৰ এই আঠখন ষ্টেটক একেলগে শ্বিলং ৰিজন বুলি ডিক্লেয়াৰ কৰিছে আৰু এই শ্বিলং ৰিজনৰ অন্তৰ্গত আঠখন ষ্টেটৰ ভিতৰত ইয়াত মিজোৰাম আৰু হেৰি, মণিপুৰে পাৰ্টিচিপেট কৰা নাই তেওঁৰ পলিটিকেল চিটুৱেশ্যনৰ কাৰণে। কিন্তু তথাপি মিজোৰামৰ এখন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ, কলাচিব ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পাৰ্টিচিপেণ্ট আহিছে আমাৰ বেডমিণ্টনত। আৰু বেডমিণ্টনত আমাৰ টোটেল 84 ষ্টুডেণ্ট আহিছে আৰু কাবাডীত 128, কাবাডীৰ অকল বয়জৰ। আৰু ইয়াত বেডমিণ্টনত ল'ৰা আৰু ছোৱালী দুইটা শাখাতে হৈছে, under 14, under 17, under 19। আৰু কাবাডীৰ অকল বয়জ, তাত under 14, under 17, under 19। আৰু আমাৰ টোটেল 89 JNVৰ ভিতৰত 70 JNVয়ে ইয়াত পাৰ্টিচিপেট কৰিছে নৰ্থ ইষ্ট ৰিজনৰ। ইয়াৰ পিছত তেওঁলোকে এইটো খেলাৰ পিছত হয়। নেশ্যনেল লেভেলত চিলেকশ্যন হ'ব। হয়, ইয়াত চিলেক্ট হৈ তেওঁলোকে আমাৰ ইয়াৰ পৰা ৰিজনেল টীমটো যাব, বেডমিণ্টনত যাব, এইটো কাটকত, উৰিষ্যাত যাব। এইটো ছেপ্টেম্বৰ মাহত হ'ব। তাৰ পাছত কাবাডী টীমটো যাব গোণ্ডাত, এইটো হ'ব UPত, এইটো ছেপ্টেম্বৰ মাহতে হ'ব। ছাৰ, ইয়াৰ পৰা আপোনালোকে মানে কেইটা ৰেংক আপোনালোকে ৰাখিব, ছাৰ? ইয়াত আমাৰ বেডমিণ্টনৰ প্ৰত্যেকটো শাখাতে পাঁচজন পাঁচজন ষ্টুডেণ্ট চিলেক্ট হ'ব আৰু তেওঁলোকে পাৰ্টিচিপেট কৰিব। আৰু কাবাডীৰ এটা ফুল টীম, 12জনীয়া এটা দল প্ৰত্যেকটো শাখাতে যাব।